guys, welcome back to my sister channel. Sekarang saya mau bahas tutorial cara membuat slime. Oke, sebelum itu jangan lupa like, comment, share, and subscribe di bawah sini ya guys, channel ini. Oke. Pertama, sediakan lem box white glue lem box. Kedua, kita selalu sediakan clear glue untuk final. Ketiga, ini adalah sabun lifebuoy. Keempat, ini adalah Mudah. Bahan dan alat yang sudah diperlukan. Sekarang langsung aja di cara membuatnya ya guys. Oke. Pertama kita seperti biasa kita harus masukin nampaknya terlebih dahulu. Kita taruh beberapa sendok ya guys. Yang kedua kita selalu guys, kita aduk sampai merata ya. Terus kita harus aduk sampai merata biar kalau mau campurin pakai air bakalan bagus teksturnya. Oke guys, kita aduk sampai merata. Biar kalau kita mau campurin ke bahan-bahan yang lain teksturnya bisa jadi bagus, jangan sampai kayak clear glue-nya udah ke sisa-sisa gitu ya. Oke guys, ini udah diaduk sampai merata. Sekarang kita tinggal masukin lifebuoy, sabun lifebuoy-nya. Pakai sedikit-sedikit dulu ya. Nanti kalau udah menggumpal
Oke, segini dulu. Oke, kita aduk lagi. Ini harus aduk sampai merata. Terus kalau mau campurin medianya. Oke, sekarang kita mau masukin lagi telur medianya. Oke, kita kasih sedikit-sedikit aja ya. Nanti kita tambah-tambah. Terus lemnya nggak jadi keras ya. Oke. Udah mau menggumpal ya. Oke guys, slamnya. Oke guys, ini slamnya udah mau jadi. Itu udah mau menggumpal. Jadi aku tinggal tambahin medianya, lifebuoy, ganti-gantian sampai slamnya sampai final tekstur ya guys. Oke. Aku mau tambahin telur medianya lagi. Itu aku pakai ya. Guys, kita aduk lagi. Aduk sampai dia kayak gini ya guys. Ini tuh kayak udah mau jadi ya. Biar slime lebih menarik, aku tuh mau warnain, tapi kalau kalian gak mau terserah aja, karena ini aku mau buat slime aku jadi menarik gitu. Dari 3 warna tadi yang aku tunjukin, aku mau pakai warna yang warna hijau muda ya, biar kayak warna pohon-pohon gunung gitu ya guys. Oke. Kasih beberapa tetes aja ya guys. Nanti kalau kurang warnanya bisa ditambah kok. Warnanya udah kayak muncul tuh. Ini warnanya udah mulai kayak menyala gitu ya guys. Kalau kita aduk sampai merata biar warnanya menyatu.
gitu, guys. Oke guys, ini slime udah jadi. Ini aku juga mau nunjukin slime aku yang satu. Tuh guys, aku buatnya udah cukup lama ya. Ini tuh buat 5 hari yang lalu, tapi teksturnya masih bagus ya guys. Oke, kita mainin aja. Oke guys, segitu aja